Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siircilär. Eni gün geler bizimnän birliktä, GRT kanalınnan birliktä sizin aylelerinizä. Meraklanêrız, ani bütün günün sırasında bizimnän birliktäsiniz. Programamızda Eni gün sizinnän başlêêrız. Selämneerim sizi, saygılı siircilär, selämneerim musaafirlerimi dä Çeşmä küüyündän. Sabaanız hayırlı olsun. Studiyamızda büün, saygılı siircilär, Dragneva Anastasiya, sabaa hayır olsun, Dragneva Elena, liţeyin öndercisi, hem dä Elena Kösä, üüredici. Nasılsınız? Nasıl işlär gider? Nasıl küüyünüzdä işlär gider? Nasıl liţeyinizdä işlär gider? Hem dä ilkin isteerim kutlamaa hepsinizi yılın başarılmasınnan. Nasıl geçti? Yıl nasıl geçti? Yıl herzamanki gibi biraz zor geçer, Ama genä dä meraklı tarafları da var. Biz çalışêrız bölä diişik-diişik konkurslara, olimpiadalara katılmaa. Nasıl liţeyin uurunda, regional uurunda, respublika uurunda, hem dä bölä международный, halklararası. Nastya katıldı «Живая классика», o halklararası. Orada annattı bir yaratmayı. Olimpiadalarda var bizdä ikinci, üçüncü er alan uşaklar. Hem dä bölä научно-практический, aaraştırmak, izlemäk işleri. Orada da var birinci, üçüncü erlär aldık uşaklarlan. İsteersiniz mi, bekim, şükür etmää kendi kollektivini, insannarı, kim çalışêr? Hiç yorulmadan çok sıra şükür ettik, diplomnar verdik. Kollektiv, üüretmennär olmasa, bunnar olmayacek. Saa olsunnar uşaklar, ama üüretmennerdä çok büük kuvet. Onnar vererlär onnara İhlam. İhlam, onnar yardım ederlär bölä açılmaa uşaklara. Açıldıkça da uşaklar taa isteerlär. Taa bir kerä, taa başka proektlerä katılmaa. Çünkü ona görerlär, ani onnar da başarılı. Da biz yaşêêrız Çeşmäküüyündä. O biraz en ucunda Gagauziyanın, biraz uzak kalêrız Kişinövdan ya da Komrattan. Ama biz dä bölä kendimizi bildirmää isteeriz. Üüretmennär dä, uşaklar da. Bizim dä var nicä üüsek uurlara çıksınnar, hem çıkêrlar da. Başarılı olêrlar. Gözäl, biz dä gözlederiz. Gagauziyanın üüretim bakannıı geçirer türlü meraklı yarışmalar. Siz dä katıldınız bu gözäl yarışmaya. İsteerim açıklayasınız bu proekti. Nasıl buldunuz onu, nasıl başladınız çalışmaa? Proektin adı nesoy? Proektin adı "Yolun süreti gagauz yazıcıların, peetçilerin yaratmalarında". Temamız zorcaydı. Ama isteyip tä bu temayı aldık, çünkü kayıl olacını sanêrım, ani gagauz dilindä bölä izlemäk temalar taa izlenilmiş, açıklanmış diil. Da o üzdän bu meraklı bizä geldi Elena Nikolaevnaylan, seçtik bu temayı, tanıştırdık bu temaylan kendi üürenicimizi. Onnar bu temalar izledilerlär, açıklanêrlar, ama taa üüsek uurda var bizim научно-исследовательский центр, onnar aaraştırmaklar yapêrlar, ama bölä küçük yaştan nasıl korkmadınız da nasıl katıldınız küçük yaştan? Çünkü Anastasiya altıncı klasta. Da. Ölä, dooru? Edinciyä geçti. Edinciyä geçti, ama altıncı klasta hazırladı bu. Nasıl, Anastasiya, sän duydun bu proekt için hem nasıl tutturulandın bu proektä? Benim üüredicim Nelä Nikolaevna, üüredicim rus dilindä, teklif etti almaa bana bu işi da açıklamaa onu rus dilindä. Ama biz katılêrız akţiyaya для сферы расширения гагаузского языка. Genişletmää gagauz dilini. Da istedik iki dildän birdän yapmaa, gagauz hem rus. Ama bu takım bizdä 7 minut vardı, da pek az bu vakıt bizä geldi, da biz yaptık salt gagauz dilindä. Bana pek meraklıydı, biz aldık bu temayı, neçinki gagauz dilindä onu kimsey İzletmedi. İzletmedi. Yardımcı olunuz. Nasıl ayırdınız, angı, bizdä poetlar hem yazıcılar var çok. Nasıl buldunuz, kimdän başlamaa, kimin için annatmaa? Nu, bizim yazıcılarımız, bizim peetçilerimiz pek meraklı yazêrlar. Bakmayarak ona, ani ölä laf gider, ani, nu, gagauz literaturası diil ölä zengin, nasıl başka literatura. Bän kayıllık etmeyecäm. Ama bän kayıl diilim. Neçinki her kerä bunu kendi üürenicilerimä dä söleerim. Ani bizim literaturamız da pek zengin. Bizim yazıcılarımızın arasında var ölä anılmış klasiklär, kim ani kendi yaratmalarınnan şaşırdêrlar insannarı, üürederlär onnarı yaşamaa, görmää yaşamanın özünü, bizim şkola programamızda, bizim plannarımızda var pek gözäl yaratmalar, deyelim, annatmalar, şiirlär Dmitriy Karaçobanın, Kosti Vasilioglunun, Nikolay Baboglunun, Gavril Gaydarcının. Neçin bän onnarı sıralêêrım? Neçinki biz Nastaylan kendi işimizdä duruklandık bu yazıcıların yaratmalarında. Sana onnar yakın mı? Kimin şiirleri taa yakın sana, kimin yaratmaları? En yakın bana geldi annatma "Karı", "Yolda". "Yolda karı". Dmitriy Karaçobanın. Neçinki onu okuyarkan, onda o avtor açıklêêr yolun süretini, ne soy insanın yaşamasında. İnsanın yaşamasını, insanın yol yaşamasını, karı yolda gösterer, kum eelemäk gösterer onun zor yaşamasını, diil onun sade, çok karıların, insannarın zor yaşamasını 20-ci asirin çeketmesindä. Gagauzların. Gagauz karıların ecellerini, yaşamaların 20-ci asirin çeketmesindä zordu. O insan işledi bütün gün, kazandı o 20 leyi, verdi uşaklarına götürsün evä, da o para kaybedildi. Ama o insan o parayı o kum içindä aarêêr, eeleyeräk o kumu. Belli ki, bu filosofiya tarafından savaşêrım uşaklara her kerä annatmaa, ani bu kum eelemäk, bu kum, o kumun üzündä o insanın yaşaması. Zorluk yaşaması. İnsanın zor yaşaması. Da çok kerä savaşêrım üürenicilerimä annaştırmaa, ani bu eelemäk, o te o yaşamanın özünü aaramak. Yaşamanın da kolayını aaramak. Da te bu geldi meraklı Nastaya. A neçin dä aldık kär bunu, neçinki "Yolda karı". Bu iş oldu yolda, ölä sıradan bir yolda. Belli ki, altıncı klasa deyni bu zor, ama biz savaştık bulmaa ölä teneciklär bu yaratmada, ani altıncı klasta üürenän üüreniciyä deyni olsun kolay işlemää. Bulduk, çözdük. Nastenka, sanêrım ki, zorlukları çekmeersin, hem çekmedin, aylän gözäl, yaşaman gözäl. Ama nasıl içinä geçti bu? Nasıl sän duydun bu temayı? Ani zor yaşardı karılar, zordu aylelerä. Nasıl senin içindän geçirildi bu iş? Bana canım acıdı bu karıya, neçinki şindi bizä 20 ley, o diil büük para, ama o eeledi kumu, aarêêrdı. Hem dä bana pek acı. Pek acıdı canım uşaa da, neçinki o da duyêr kendi kabaatını, ani mamusu ona verdi te bu, onun hepsi paralarını, ani var, o da kaybetti. O annatmada yanında geçärdi bir doktor, o verdi o karıya o 20 leyi, ama karı istämedi onu almaa, o istedi kendi paranı, angısını o kendi terinnän kazandı. Kendi kazandı, kendi terinnän. Da. Gözäl bir temayı açıkladınız. İleriyä dooru da aaraştırmakları yaptı Anastasiya, ölä bän bilerim. Nasıl soruşları açtı, ne soy insannarlan konuştu, kimi aradın, kiminnän yaptın bu aaraştırmakları da senin teman açıklansın? Benim dostlarıma sordum birkaç soruş, onnara deyni yol o ne. Çoku annêêrlar onu, ani o bir pateka, nasıl biz geçeriz yolunda, ama kim derin düşüner, söledilär, ani yol o yaşamak yolu, o aaramak yaşaman kolayını, en önemli yol insanın yaşamasında o kendi yaşamak yolunu duumasından, vaftiz olmasından ölmesinädän o geçer o yolu. Topraktan başlêêr, toprakta da bitirer. Dooru. Ama dersin, arkadaşlarınnan, dostlarınnan lafettin, aaraştırmakları yaptın. Ama malilerin var mı? Malilerinnän, levlilerinnän konuştun mu? Onnar, bekim, nasıl onnar geçirdilär yaşamasını? Ya da bekim bilersin bir şeylär. Ya da yapmadın bölä aaraştırmakları, bekim. Malilär yok, ama büüklerdän, üüretmenlerdän duyêrlar, ani yaşamak zor. Yaşamak yolu o zor bir yol. Lääzım dooru kararlar vermää, o yaşamaa gözäl geçmää. İi bir yol kendinä ayırmaa, ani yaşamakta da ii olsun, kolay olsun. Pek meraklı geldi Nastaylan işlemää Gavril Gaydarcının şiirini izleyeräk "Çatırık yolda". Da, nu, ilkin birazcık zor geldi. Belli ki biz işledik, çözdük, ne o çatırık. Sora Nastya daldı o derinnä. Çatırık o yol saaya, sola, hem dä Короче, развилка, да? Да, это перекрёсток, да. Da, nu, biz savaştık izlemää hem dä çözmää o şiirin maanasını, ani yaşamakta olêr çok kerä, ani biz durêrız o çatırık yolda da bilmeeriz, angı tarafı almaa. Da o yaşamamız, yaşamak yolumuz olsun düz, olsun kösteksiz. Bu zor bir iş. Ama pek taa gözäldi bu şiirdä o, ani lirika geroyu o birleşer naturaylan. Burada gözäl gösteriler ana tarafı. Çünkü lirika geroyu gösteriler avtor hem natura garmoniyasını, ani o bakêr gözellik, ama gözellik her erdä, ama te bu yolu lääzım ayırmaa, sora o gözellik hep olsun ileri dooru yaşamakta. İleri dooru. Ne gelärdi bekim taa kolay, bekim birazcık taa zor? Ya da ne, deerlär ölä, açan bulêrsın bir iş, ani onu isteersin ilerletmää, deersin, kam zor, ama ileriyä dooru nasıl bän onu çözecäm? Nasıl buldun bu patikacıkları da açıkladın bu proekti, proektin öndercilerinnän? Nasıl başardın onu? Nasıl korkmadın bu zor iştän? Bana deyni ilkin açan söledilär, bän kayıl oldum, neçinki bana meraklıydı, bän işitmeerdim bölä tema olsun, da bana pek meraklı geldi, nasıl onu var nicä açıklamaa. Sandım, ne orada var ne açıklamaa, ama var, zor da geldiydi, neçinki aldık şiirleri annatmalı taa büük klaslardan da lääzımdı derindän onnarı izlemää, açıklamaa, annamaa derindän, şölä canını diisin o. Kimin taa yaratmaları senin canını tutturdu? Kimin taa yaratmalarını açıkladın? Nikolay Baboglu. Nikolay Baboglunun "Yolcaaz". Orada annadılar, ani yol, yolcaaz, ana yolu, sän yolcuylan hep dolu. Bizim te yolumuz, o hep dolu yolcuylan, kimsi gider, kimsi geler, da hep kahrımı tutsun, o seviner bizimnän, kahrlanêr bizimnän. Te olsaydı bir insan bu yaşamak yolu, gelecekti ona zor, hep aalaşmaa, biz aalaşardık ona, ne bizdä yaşamakta olêr, annadardık da ona. Kendi üreemizä annadardık, ama sanêrım, yol burada cannandırılêr. Da, ama meraklandırêr da. Bu tema da çok ölä derin bir filosofiya. Da, gayet derin. Ama bän gagauz dili üüredicisi olarak bän savaştım pek, nu, bu kendi üürenicimin uuruna görä onu dokunmaa. Belli ki, olaydı taa üüsek klaslardan, deyelim, liţey klaslarından, burada vardı nasıl gayet derinnä dalmaa. Ama biz çalışacez, biz büüyecez, biz kendi izlememizi ilerledecez. Da taa derinä dalacez bu temadan. Bän şükürüm, ani uşak kayıl oldu, da alındı bu işä, prezentaţiya kurdu, kendicesinä verdik ona kendi başınalık. Neçinki büünkü gün bu önemni. Ani bizim evlatboylarımız, bizim uşaklarımız becersinnär bulmaa ucunu, bulmaa çıkış, deyelim ki, o çatırık yollarda, onnar da dayma bizim önümüzä konêrlar, bulmaa te o dooru yolu, angısı götürecek da kuracek onnarın kısmetli ecelini. Elena Nikolaevna Dragneva hem üüredici olarak, hem ana olarak nasıl kayıllık ettiniz hem nasıl inandınız, ani bu proektin bölä gözäl olacek gelecää, bölä gözäl eri, üüsek eri ilk eri aldınız? Nasıl siz dä katıldınız hem yardımcı oldunuz kızınıza hem üürencinizä? Bakın, şindi bän ana olarak da, üüretmän, üüredici dä olarak, bän taa liţeyin direktoru da olarak, bän hep isteerim, bizim uşaklar, üüredicilär katılsınnar çok proektlerä, diişik-diişik proektlerä. Ama ona katılsın deyni bän, bendä prinţip ölä, yok nicä bän salt söleyim, yapın. Bän dä lääzım yapayım. Bän lääzım kendi uşaama örnek olayım, kendi üürenicilerimä hem kollegalarıma da lääzım örnek olayım. Bän dä yapêrım onnarlan beraber. Şindi biz dä kendi uroklarımızda rus dilindä Puşkini geçerdik. Eskidän Dubrovskiy üürenärdik, okuyardık. Şindi eni programnan Metel, ölä bir onun raskazı. Var gagauz dilindä dä çevirilmiş. Da biz baş rolleri, süjeti analiz yaparak, biz geldik te onu klasta işleyeräk. Ani gecä bir yola kapıldılar, te o Saurgunda gençlär diişik erlerdän çıkmaa lääzımdı da gitmää kliseyä da saklı te onu olmaa. Da te o Saurgun, te o yolda ne olduysa oldu, ani bundan yaşaması diişildi. Onnar bir araya gelämedilär, ama sonuçta çıktı, ani ii dä, ani bölä olmuş. Uşaklar da annadılar, gördülär bölä analiz yaparak, ani te o yol, te o bir Saurgun, te o diiştirer insanın bütün yaşamasını. Bakışını yaşamaya. Bakışını. Da bän onnara, biz bir gündä gelmeeriz bölä karara, te alêrız da. Alêrız da yapêrız bu işi. Ama bütün yıl işleyeräk ya da bu konkurs geçtiysä dä, bän genä dä deerim, açan bölä momentlär çıkêr, bakın, çocuklar, te bu temayı var nicä alasınız da aaraştırasınız. Aaraştırmak olmêêr bir gündä, bir aftada. Orayı lääzım vakıt, orayı lääzım vakıt okumaa, aaraştırmaa, izlemää da ölä çıkmaa. Biz başladık bu işä diil ani almaa birinci er ya da üüsek. Katılmaa. Bän bunu isteerim sorayım Anastasiya. Nastya, nasıl diiştirdi senin, bekim, bakışını yaşamaya, bekim, bu peetçilerin, yazıcıların yaşamasına, nasıl diişildi senin, bekim, yaşaman hem bakışın bu proekttän sora? Diişildi benim bakışım yaşamaya. Bän ölä dä bilerdim, ani te yol, var nicä olsun yaşamak yolu. Ama üürendim derindän dä, annadım, ani çok zor o yaşamayı geçmää dooru, ii, ani sora sölememää, ani taa islää bän te onu ayıraydım. Yapsaydım ya da. Da. Utanmamaa yaptıklarına, pişman olmayasın da, pişman olmayasın. Diişildi bakışım yaşamaya, ani bu annatmalar pek derin, derindän üürendin onnarı. Da, derin maanalı. Maanaları derin. Deyelim, var bir şiir taa izledik, Kostya Vasiloglunun şiirini, genä yollar, orada da çok yol bu yaşamakta var. Ölä mi? Da özü, ani neredä biz gitmesek, ne kadar vakıtta biz neredäsä yabancı erlerdä sınır aşırısı bulunmarsak, bizim geeri bir yolumuz var o ana-boba evinä. Bir kahır olsun, hep geleriz ana-bobaya, isteeriz yardım etsinnär, hem gözäl yol, hem paalı bizä yol, o evinä yol, kendi ana evinä. Hep kahır da ne ka olmasa, açan görersin, te gelersin çok yıl yabancı erlerdän, açan görersin bu yolunu, sansın hiç canına sıcak. Sıcak. Sän küçücüksün, taa sanêrım ki ayırılmadın ana evindän, ama şansora bölä gözäl duygular var. Ani bölä çok yakın canına ana topraan, küçücük küüceziniz, eviniz, aylän. Gözäl duyguların senin var. Gözäl duygular, bän var nesoy söleyim, nedän. Söleyin. Neçin mi? Neçin ki büünkü gün saklamêêrız, ani aylelerdä gagauz dilindä lafedilmeer. Pek siirek aylelär lafederlär gagauz dilindä küüdä dä. Savaşêrsınız bölä gençlerin kuvedindän, hem sizin kuvedinizdän, üüredicilerin kuvedindän. Da, bän burada var nesoy şükür edeyim bu uşaan aylesini dä, anasını, bobasını da, neçin ki onnar evdä lafederlär kendi uşaklarınnan gagauz dilindä. Bunu bän akına ürektän söleerim. Diil ölä şindi, burada yok bir ikincirlenmäk. Halis, neçin bu uşak katıldı, bu kayıl oldu işlemää bu proektlän? Neçin ki ona ana dili yakın, gagauz dili yakın. O üzdän dä duyêrım, nasıl konuşêr da gözäl, yalpak-yalpak. Neçin ki zor şindi, uşaklar pek kayıl olmêêrlar, neçin ki zor geler onnara lafetmää gagauz dilindä. Ama büün kolaylık varkana isteerim sölemää analara, bobalara, ani lafedin uşaklarınızlan ana dilindä. Diil ani onnar nereysä gideceklär. Diil ani onnar neredäsä bu dillän çok para kendilerinä kazanaceklar. Ama bu ana dili. O bizä, onu bizä braktı bizim dedelerimiz. Onu bizä analarımız, bobalarımız kanınnan verdi, baaşladı. Da biz büün onu kendi ellerimizlän, kendi evlat boylarımızdan kestireriz. Ko uşaklar bilsinnär herbir dili. Ne zarar, ani uşak bilecek gagauz dilini dä, rus dilini dä, moldovan dilini dä, yabancı dilleri dä. Neçin ki herbir dil uşaa yapêr başka-başka bir insan. Da düştüünän bir geniş, büük bir dünneyä, o bulsun çıkış. A dili bilärkän kolay bulmaa çıkış. Neçin ki artık sän var nesoy sözleşäsin, sän çözäsin te o problemayı, ne ani kondu senin önünä. O üzdän pek yalvarêrım analara, bobalara, kestirmeyin uşaan ruh zenginniini. Neçin ki ana dili, o var insanın ruh zenginnii. O yapêr bizi o te, kim ani biz varız. Biz neredä gitmesäk, nasıl da biz saklamasak, ani biz gagauz, o bizim alnımızda yazêr. Diil lääzım bundan utanmaa. Dooru. O üzdän bän Nasteyä saa olsun deerim. Saa olsun deerim onun anasına, bobasına. Biz lääzım hatırlanalım, ani biz gagauz, bizim kanında o gagauz. Bizdä akêr gagauz kanı, her kerä onnara ölä söleerim. İrina Nikolaevna, siz ana olarak, annêêrım, ani üüredici olarak, önderci liţeyin olarak, ama ana olarak nasıl koydunuz neetinizä mi ya da davanız mı ölä vardı, ani uşaklarlan küçüktän lafedäsiniz gagauzça da atılmasın kimsey sizin uşaklarınız dilinizdän? Hem dä aldım esaba, ani Nastya deer, ani malileri yok yanında. Yok. Ondan, açan malilerimiz var, dädularımız, babularımız var, biz onnarlan lafederiz gagauzça. Ama açan yok, te siz nasıl bunu kabul ettiniz? Biz şkolada predmetlär hepsi rus dilindä, ama ayledä biz gagauz dilindä konuşêrız. Hem Nastya örnek diil salt ana-boba. Onun var kakusu, Tanya Dragneva. O Gençlär yazarlan birliindä çlen. Azası. Azası. Şindi son zamannar, bitki vakıtlar pek yazmêêr, ama onun var yaratmaları, o tiparlandı. Onun için Nastya taa uşak başçasındaydı, ondan arasında 12 yıl bölä büük kakusu var. Göredik, ani bu uşak lafetmeer gagauzça. Biz ona gagauz dilindä, o bizä cuvap eder rus dilindä. Çünkü rusça ileri sokaklarda gagauzça lafedärdi uşaklar, a şindi her erdä rus dilindä. Da Tanya bizä koydu bölä bir kural. Salt evdä gagauz dilindä lafederiz. Te neredän çekiler? Gözäl. Da Nasteyä bölä biraz zor, ama biz dä çevirdik. Şindi raat-raat uroklarda da, bölä meropriyatiyalarda katılıp kullanêr. Biz gördük, ani bu fena diil, bu salt yardım eder ona. Taa açıklêêr, taa açılêr uşak, taa bölä uydurêr. Rus dilindä bölä, moldovan dilindä bölä, gagauz dilindä bölä, ingliz. Bölä o taa zenginnendi kendini. Bu proektin dä niyetiydi, ani biz uyduracaydık rus literaturasından gagauz literaturasında bu yolun süretini, ama var kanatya kolaylık, taa bir isteerim sölemää, ani beki açan zamanı bizä vererlär bu aaraştırmak, izlemäk proektlerini, olmasın 7-8 minut, ama versinnär 7-dän, deyelim, 14-15 minutadak, da kim ani bir tarafını açıklêêr, onnara olsun 7 minut. Ama kim alêr büük proektleri? Kim ani alêr te bölä proektleri, deyelim, iki dillän baalı, ko birazcık olsun taa minutlar. Çünkü bizim işimiz taa derin olaceydı, ama biz sıymadık, biz savaştık küçültmää dä, kısaltmaa da, ama yoktu nesoy biz o 7 minudun içindä hepsini derindän bakalım da uyduralım da. Sanêrım ki, üüretim bakanı alacek esaba sizin nasaatlarınızı. Çünkü var ne annatmaa, var neylän hodullanmaa hem açıklamaa. Var. İstärdim siz sölemää. Bän o zaman bän istärdim sormaa, senin kakun, o nasıl baktı, açan sän kablettin bu teklifi pay almaa bu zor proektä? Tutturdu mu o seni, dayadı mı o seni? Tutturdu. O pek sevindi, ani bän dä ölä katılêrım gagauz dilindä proektlerä, gagauz dilindä taa açıklêêrım kendi sözümü, sora dostlarıma da bunu teklif ederim, lafetsinnär gagauz dilindä, genä açıklasınnar, öbür proektlerä benim dostlarım da katılsınnar, derindän genişlesinnär bizim gagauz dilimizi. Dostlarına açan yaklaşardın, soruşları sormaa, kayıl olardılar mı, ani istärdilär mi sennän konuşmaa, annatmaa, bekim katılmaa sennän ileriyä dooru başka proektlerdä çalışmaa? İleri istämedilär, ama biz onnarlan konuştuk, islää, biz yaptık onlayn format, biz soruşları yaptık, soruş hem birkaç variant cuvap. Onnar ayırırdılar, da sora çıkındı proţent, kaç proţent ayırdılar bunu, bunu. Kayıl oldular sayılır. Onnar inkär etmedilär. Diil, diil. Bän birkaç tema bölä onnara verdim da seçin, ayırın. Var kolaylık, ani iki uşak bir temayı alsınnar ya da üç. Ama uşaklar biraz bitki vakıtlar hem sıkınêrlar, hem kendilerinä inanmêêrlar, hem bölä biraz raatlıını istämeerlär bozmaa, desäm, burada lääzım biraz çalışmaa, ayırmaa vakıt, okumaa, aaraştırmaa. Onnar bölä, hadi biz başka kerä, şindi yapmayalım. Öbür yıl. Ama açan geldi bizim bu uşakların diplomnarı, konvertlerdä para da verdilär. Onnar deerlär, biz dä isteeriz. Şindi umut var, ani ileri taa katılacek uşaklar. Nastya bir örnek gibi. Kendi akılınnan, fikirinnän bu yaşta kendi parasını bölä kazandı. Görerlär, ani var bölä konkurslar, ani stimul vererlär, da. Ötää dooru da beki açan büüyecek, bu yardım edecek bizä. Elbetki yardım edecek. Sanêrım ki, taa çok uşaklar da göreceklär da katılaceklar bu gözäl yarışmalara. Da alaceklar esaba, ani lääzım üürenmää ana dilimizi, lääzım genişletmää, hem lääzım üürenmää istoriyamızı, bilmää adetlerimizi, bilmää o insannarı, kim taa eveldän bakardı da korardı bizim ana dilimizi şiirlerindä, в рассказах, kiyatlarda. Annatmalarında, masallarda. Biz dä sade şindi onnarı üüreneriz, açıklêêrız hem dä aaraştırmakları yapêrız. Dooru. İsteerim sorayım, var mı taa proektlär? Proektlär çok, elbetki, var. Düşünersin mi ileri katılmaa, bu kolay iş diil? Bu yıl bän taa bir proektä katıldım, matematikada, geometriya tema benimdi. Geometriya, o da zor. Zor, zor ama işlerä katılêrsın sän. Geometriya dizayndı. Da. Neredä karşı geleriz biz geometriyaya. Yaşamakta ya da var nicä, kullanmaa. Kullanmaa. Gösterdim, nasıl benim bobam bunu yaşamakta kullanêr, ne yapêr bizä evä, da öbür uşaklar görsünnär dä, ani o lääzım. Şindi deerlär, te matematika üürendik saymaa, ama всё, ne yapmaa bizä başka, ama var yaşamakta hepsi lääzım. Если üürenci dä yaşamakta bundan görünmeyecek, ama bilecek, bu diil bir şey. Zarar diil. Zarar diil. Ne kadar taa çok bilersin, ani yaşamamızda bozmayacek. Çünkü nereyi dä dönmeyäsin, bu mu lääzım, o mu lääzım, ama bilgilär lääzım olsun fikirimizdä dä. Açıklêêr sözümüzü dä, biz, bän almadım o proektlän er, ama bän beki öbür yıla onu ilerledecäm. Da beki genä er kabledecäm. Bölä öndercilär olarsalar yanında, kakunda yardımcı olarsa hem dä dayarsa da seni, sanêrım ki, mutlaka olacek gözäl er. Hem dä en önemli, ani uşaklar katılêrlar, ani uşaklar atılmêêrlar da alêrlar esaba, ani bu faydalı bir iş. Bu gözäl bir iş. İsteersiniz bir şeylär taa katmaa, sölemää bu proekt için, uşaklar için, kim katıldı, ama beki almadılar üüsek erleri, ne isteersiniz taa eklemää? Bän herzaman söleerim uşaklara da, üüredicilerä dä, ani almasak da er, olimpiadaların, bölä proektlerin, başka, o genä dä opıt. Görgü. O bir görgü. O sän üürenersin, sän görersin, çıkış yapêrsın. Neredä başka türlü, başka bakış, başka esaplar alınsın lääzım. Da ileri dooru te nasıl Nastya deer, almadıysam, bän ilerledecäm. Bän taa başka işlär yapacam, ekleyecäm. Üüretmäk bakannıı bunu bizä verer bölä возможность. Kolaylık. Kolaylık. Ani biraz taa genişledip, taa başka bakıştan alıp bu temayı, tekrar onunnan katılmaa. Onun için Nastya deer, bän brayılmayacam. Neçin burada var bobasınnan da bölä bir baalantı. Bobasının yardım ettik ona. Bobasının ustacılıınnan. Ustacılıınnan. Boban, bän isteerim sormaa, geometriya, ne lääzım evdä geometriya? Neydän, ne yapêr boban, neylän çalışêr? Lääzım üürenmää, bulmaa площадь, измерять ширина, ölçmää, genişlii, uzunnuu. Uzunnuu. Da yapmaa türlü işlär, ani lääzım evdä yaşamakta. Açan yapacam kendin, diil lääzım almaa magazindän dä. Ne işlär yapêr boban? Neylän zanaatlanêr? Bobam yaptı bizä bir büük masa. Usta? O kendisi şoför, ama bölä kendi nestesini. Elleri altın keser deerlär gagauzlar. Desäk, da dooru. Masa yaptı, hem diil bir, gözäl işlär çıkarêr sonuçta. Sofra mı ya da masa? Büük masa. Masa. Dub, meşä mi o? Aha, meşedän, meşä aacından. Besedka yaptı, hem tafta, hem kovanı demirdän bölä. Gözäl olêr, onun için Nastya da bölä gurur duyêr, ani гордится, hem dä savaşêr onun yanında bölä kınıkmaa, üürenmää. O diil çocuk uşaa, ama genä dä bölä dizayn, gözällik olsun. Biz dä kendi мнениемızı, kendi lafımızı, bakışımızı ona söleeriz. Da bölä gözäl işlär çıkarêrlar. İleri dooru da beki bir şeylär taa yapacez. Var bizim fikirimizdä ne yapmaa. Beki genä bu temayı biraz ilerledecek. Da beki orada da komissiya görecek, ani var faydası bu işin. Biz brakmêêrız bu işi. Biz brakmêêrız bu işi. Gideriz ileri. Şindi senin dä bu proektin olacek, rusça söleyecäm, на основе реальных событий. Ölä şindi bobannan birliktä ölä olêr. Ani ona bakarak. Açan gösterersin, ani öbür insannar yapêrlar, onnar yapêrlar, a bu kendi bobam, evdä yok bişey ölä pek stanoklar, elinnän, instrumentlärlän. Nastya, bakarak sana ölä dalgalandım, çünkü ölä gözäl yalpak annadêrsın kendi aylän için, kendi boban için, kakun için, anan için, hem dä kendi sevgili işleri için, ölä dä olsun yaşamanda, ileriyä dooru da Allah da yardım etsin sana. Yapasın taa çok proektlär. Deerlär, bekim geçärkän yoldan, bän bunu ilişmeyecek gözümä. Ama senin ilişsin gözünä neysä faydalı işlär dä, onnarı kaçırmayasın. Açan da çatırın başında duracan, biläsin, nasıl angı yolu alacan, ayıracan. Biz dä hep yanında olacek, yardımcı olacek. O zaman gözäl bir, nicä deerlär, dayak anadan, bobadan, üüredicilerdän açan var, o zaman hepsi işlär gözäl olaceklar. İsteerim o zaman şükür edäsin, sanêrım ki, kim sana yardımcı oldu, kim yardım etti açıklamaa bu proekti, hem dä ne gözäl, ani ilk eri almaa, bu önemli hepsinä. Var nasıl şükür edäsin, kim sana yardımcı oldu, hepsinä. Saa ol deerim. Поблагодари. Saa ol. Kimä? Hepsinä. Kim yardım etti bana, sizä, Elena Nikolaevna, sana da, mamu. Saa olun. Yardım ettiniz. Pek siz bana hepsini annattınız pek derindän. Bän sizsiz annamayacaydım bu temayı. Saa olun. Saa olun. Bän dä isteerim saa ol demää hem uşaklara, taa birisi hem üüredicilerä. Bän dä iki proektä katıldım. Elena Nikolaevna da başka bir üüretmennän, başka uşaklan. Ani biz bölä savaşêrız, az da vakıdımız olsa, bulmaa vakıt bu uşaklara yardımcı olmaa. Yardımcı olmaa bölä zor, filosof temaları açıklamaa, o lääzım annatmaa. Ani onnarda var bu istek, ani onnar bunu yapêrlar, yapsınnar da, da bizim küçük küüyümüzü, bu uşakları biraz dünneyä yardım edelim, çıksınnar da görsünnär, ani onnar da var nicä yapsınnar, çıksınnar bölä uurlara. Saa olasınız. Elena Nikolaevna, sizä dä söz. Bän dä isteerim, belli ki, ilkin isteerim şükür etmää bakannıı, ani onnar bölä konkursları bildirerlär, teklif ederlär bölä konkurslara. Neredä var bizim kolaylıımız, nu, göstermää bizim uşaklarımızın becerikliini, uşaklarımızın bilgilerini. Bölä programdan dışarı. Programdan dışarı. Çünkü bölä bir sade programaya görä gittiynän bizim uşaklarımız olaceklar, uşakların bilgileri, becermekleri ölä kuru bir şey olaceklar. Ama bölä konkurslar, bölä işlär vererlär kolaylık genişletmää uşakların bakışını. Deyelim, sä literaturayı da aldıynan, nesoy var, nesoy literatura olsun filosofiyasız. Nesoy var, nesoy literatura sade okumaa da annatmaa. Diil ölä, literaturayı lääzım görmää, literaturayı lääzım annamaa. Annamaa o yazıcının sözünün derinniini, ne istedi o bizä bununnan sölemää. Te bunu uşaklara üüredärsaydık, var nicä söleyelim, ani bizim uşaklarımız da ko bir küçücük, bir uzak deyelim, en üülen tarafta bir küücezimiz, Çeşmä küüyümüzün uşakları o zaman olaceklar bilgiçli, talantlı, anılmış. Onnar için bilerlär dä, bizim küüyümüzdän çok şannı insan çıktı. Ama biz isteeriz bu evlat boylarında genä onnarın ardına gitsinnär da şannatsınnar bizim küüyümüzü. Biz dä üüredicilär, analar, bobalar savaşacez onnara yardımcı bu iştä olmaa. O üzdän bir kerä taa saa olsun bakannık, saa olsun bizim aaraştırmak bilim merkezi. Çünkü bitki vakıt onnar da pek büük yardım, pek büük fayda vererlär bizä kendi zaametinnän. O üzdän saa olun. Saa olun siz dä, kim ani teklif etti bizi bu studiyaya, verdi kolaylık büün bulunmaa sizinnän bilä, hepsiniznän bilä, çıkmaa efirä da bildirmää bizim liţeyimizi, üürencilerimizi. Saa olun. Saa olasınız. Elbetki, biz dä gözlederiz. Büük havezlän sizi teklif ettik. Şükür ederim, ani katılêrsınız bölä proektlerä. Şükür ederim herbir lafçaazınız için, ani sölediniz hem severäk ana topraamızı, hem severäk ana dilimizi. Hem dä, elbetki, isteerim söleyim, saygılı siiredicilär, ani şükür, ani var bölä üüredicilär, hem var bölä evlat boylarımız, gençlerimiz, angıları, sanêrım ki, o patikaları genişledeceklär da büük yol, uzun yol yapaceklar da bizim ana dilimiz ötecek gözäl, pak hem unudulmaz, şıralı. Saa olasınız. Saygılı siiredicilär, isteerim söleyim, ani büün studiyamıza geldi musaafirlär Çeşmä küüyündän. Geçirerim musaafirleri. Saa olasınız, Çeşmä küüyünä büük-büük selämnär. Saa olun. Saa olun. Saa olun. Ne islää bu yaşamak, canım, seninä. Kısmetli yaşêêrım bän, üreem sükdülä. Şennederiz insanı dostlarlan bilä. Halk çemrek havaları çalêrım sizä. Geniş çevrä yapalım iki tarafa. Kol-kola tutunalım bizim konuşta. Ne üüsek seslär öder, seviner insan. Gagauzlar konuşêr bölä herzaman. Adetlär zengin bizim, şenniktä geçer. Donaklı sofralarda ikramnar olêr. İnsannar bizä karşı oynêrlar bilä. Ürektän türküleri çalêrım sizä. Geniş çevrä yapalım iki tarafa. Kol-kola tutunalım bizim konuşta. Ne üüsek seslär öder, seviner insan. Gagauzlar konuşêr bölä herzaman. Geniş çevrä yapalım iki tarafa. Kol-kola tutunalım bizim konuşta. Ne üüsek seslär öder, seviner insan. Gagauzlar konuşêr bölä herzaman. Geniş çevrä yapalım iki tarafa. Kol-kola tutunalım bizim konuşta. Ne üüsek seslär öder, seviner insan. Gagauzlar konuşêr bölä herzaman. İlerlederiz programamızı, saygılı seyircilär. Anılmış Moldova devletin "Jok" oyun ansamblisi çalışêr 75 yıl. Bu yılların içindä ansambl koydu gözäl spektaklleri, şaşırandırdı bizi hem bütün dünnemizi inanılmaz oyunnarlan, kostümlarlan. Herbir oyun bu gerçektän bir gözäl, bir büük şedevr. "Jok" oyun ansamblisinin öndercileri teklif ederlär gençleri üürenmää kollectä halk oyunnarına. Sora sizin olacek kolayınız ilerletmää çalışmalarınızı oyun tarafından anılmış Moldova devletin "Jok" oyun ansamblisindä. Buyurunuz da sesleyin taa derindän. Ну, ансамбль существует уже очень много лет, это не секрет. Это на самом деле визитная карточка Молдовы в плане танцевального искусства. Несколько лет назад мы отпраздновали юбилей 75-летия. И вот продолжаем нести, так сказать, искусство народного танца, которое на протяжении стольких лет мы популяризируем. Сейчас впервые за много лет открылся курс, специализированный для «Жока». Открыт набор молодых ребят и девушек, которые закончили гимназию. То есть это ученики девятых и седьмых классов, которые приглашаются к поступлению в Национальный колледж хореографии. Но что самое интересное, что педагоги, которые будут вести специальность, это педагоги, хореографы национального балета «Жок». То есть, что касается специальности народного танца и балетного искусства, это наши педагоги, а что касается общеобразовательных предметов, они будут проходить на базе колледжа хореографии. Также абитуриентам и будущим студентам предоставляется общежитие, предоставляется стипендия, и уже судя по их успехам, судя по тому, с каким рвением они будут заниматься, то есть перспектива начать работать в нашем коллективе открывается уже после второго года. Основными критериями это, конечно, внешние данные, это рост, мальчики от 175, девочки от 165, хорошее чувство ритма, ну и, конечно, желательно музыкальный слух. Танцы предполагают определённую нагрузку, не хочется никого пугать, но это искусство, возведённое в ранг академического, поставленное на базе балетного искусства. Поэтому, естественно, нагрузка гораздо серьёзнее, чем в обычных коллективах. Я вам хочу сказать, меня спрашивают: «А кто ваша возрастная категория?» Вот, допустим, на концертах. Хочу сказать, что у нас и стар, и млад идёт. Нет такого, что это люди старшего поколения или это молодёжь. Из поколения в поколение передаётся знание о том, что жок существует, что жок — это то, что нужно, must have, это то, что нужно посмотреть обязательно. Поэтому в любом случае, я думаю, что молодёжь будет заинтересована, тем более, что такие реальные перспективы и в плане рабочих мест, и в плане профессиональной реализации и так далее. Хочу сказать, что школу жока прошло очень много людей, танцоров, и очень часто я встречаю знакомых через знакомых: «Ой, а у меня вот двоюродный брат танцевал в жоке, а у меня двоюродная сестра». То есть на самом деле это такая наша штука, которая не может нравиться. Пройти регистрацию для последующего отбора можно на нашей страничке в Фейсбуке «Балетул национал Жок». Там есть соответствующие телефоны, по которым можно позвонить, либо форма, которую можно заполнить. Сейчас будут проходить предварительные отборы, а уже отбор на базе колледжа будет проходить 11 июля в самом колледже. Так что торопитесь и не пропустите этот момент. Programa "Eni gün" yaklaştı kendi sonuna. Bän deerim sizä, kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan.